Ghâ ngantar, Na', ghâ ngantar, Na', kakan bi' tajin. Hadis bârâmpa sè èbâca, jâ? Ma' bâdâ hadis abahas ghâ ngantar, Na', jâ? Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya', parabân raddhin. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong. Ah, ta' paham ngopa' man lagu janda rèya. Arèya bhâi rojâ' kiamat rèya. Engko' maburu ayat bâ' ghellâ' tèghâl lesso neng-enneng kabbhi dâ' iyâ, pan. Janda bâ' dâ' iyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Yang mulia Kiai Haji Kudus Siraj, Doktorandes Haji Dharma Setiawan, yang saya hormati Kiai Tahir Musahwi, yang saya hormati Doktorandes Kiai Haji Hisyamuddin, Magister Pendidikan Islam, dan juga yang mulia Kiai Haji Hasan Basri, Kiai Haji Saiful Hadi, Kiai Misnardi, Sarjana Pendidikan, Kiai Bustanul Ulum, dan seluruh jajaran nazir atau takmir dari Masjid Ramadan, jajaran tokoh masyarakat, para seppuh pinisepuh, secara istimewa Kepala Desa Kacongan beserta seluruh jajaran aparatur dhisa, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat jamaah Masjid Ramadan sè hadir sa'at mangkèn. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jam'iyah Shalawat Habsyi Nyo Ilyasa, ngghi, yang dari Gapura. Ngèrèng awwali parpanggiyân ka'dinto bitalaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong asareng è Masjid Ramadan. Sè tadâ' laèn tojjhuwân kaulâ bân ajunan èngghi ka'dinto al-ihtifal bi maulidin Nabi, nga'-ngènga'è lahèrraèpon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi kalabân tojjhuwân bân arebbhân, kalabân bânnya' enga', kalabân bânnya' nyebbhut ka'dinto dhâddhi tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan sajân tamba senneng, sajân tamba lebur dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika ampon timbul parasaan lebur kaulâ bân ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi ka'dinto ampon anyata'aghi, "Al-mar'u ma'a man ahab." Setiap kaulâ bân ajunan è akhèrat bhâkal èpapolong bân sè èkaleburi. Manabi lebur dâ' ka ulama, insyaallah ulama dhâddhi kancana kaulâ ajunan è mahsyar. Manabi senneng dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, insyaallah Kanjeng Nabi sè ngèbâ kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâna Allah kalabân syafa'at. Ka'dinto arepan, mangkana al-ihtifal bi maulidin Nabi ka'dinto èbâdâ'aghi sabbhân taon dengan biaya yang besar. Aponapa ma' parlo èbâdâ'aghi? Karna tojjhuwânna maulid ka'dinto bukan hanya seremonial, bukan cuma agenda acara, bânnè kèng polana masjid mon molodhân tadâ' ta' saè, bukan hanya itu. Tapi lebih dari itu, tojjhuwân kaulâ bân ajunan abâdâ'aghi maulid ka'dinto kèng terro salamedhâ è akhèrat. Karna ketika kaulâ bân ajunan maso' ka tempat sè anyama mahsyar, tadâ' sè bisa ngangkès bân sè bisa nolongin, kecuali ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir sa'at mangkèn, ajunan mowang bâkto, ajunan berkorban tenaga, pikiran, bahkan finansial, ajunan akorban dhunnya, arta èsombhângaghi untuk acara mangkèn. Samoghâ'â ajunan sadhâjâ maso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto mangkèn ada di zaman sè zaman ka'dinto sareng ajunan Nabi Muhammad 1400 tahun yang lalu sudah dinyatakan merupakan salah satu mukjizat bahwa Nabi Muhammad ka'dinto utusan Allah, Nabi Muhammad ka'dinto lakar kon-pakonna Allah, Nabi Muhammad ka'dinto bisa menjelaskan hal-hal yang berkaitan kalabân zaman sè bhâkal dâteng. Mangkana Al-Qur'an sareng hadis ini yang tidak bisa ditiru oleh tulisan-tulisan yang lain. Qur'an, hadis, ka'dinto bisa menjelaskan apa yang akan terjadi di masa yang akan datang. Bân hal ka'dinto sè ta' bisa ètendhâ kalabân buku-buku sè laèn. Untuk menunjukkan Qur'an itu dari Allah, Nabi Muhammad lakar utusan Allah, maka tentu harus punya i'jaz. I'jaz itu yang melemahkan, sè orèng laèn ta' bisa ngalako. Salah satu i'jaz yang orang lain tidak bisa melakukan, Qur'an bân Kanjeng Nabi nèka padâ bisa nyebbhut parkara sè bhâkal dâteng, sementara sè laèn nèka ta' bisa. Buktèna, mon sè laèn ka'dinto ajellassaghi ponapa sè bhâkal dâteng, pastè lopot. Conto sè palèng ghâmpang saos, Indonesia nèka kiyamadhâ tello kalè burung. Èngghi. Taon 99 lambâ' ngoddhiyâ kiyamat burung. Dari tahun 99 waktu kiamat dipindah ke 2012. Burung polè. Dari 2012 dipindah lagi 2020 kemarin. Tanggal 15 Ramadan, hari Jumat akan terjadi dukhon yang disusul dengan gempa. Burung polè. Anapa ma' burung? Bânnè kiyamatta sè burung. Kèng mon sè ngabâlâ terkait masalah kiyamat nèka orèng biyasa, bânnè hadis, bânnè Qur'an, nèka pastè lopot. Allah yang menyatakan dalam Al-Qur'an, "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha, ka'annahum yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha, innama anta mundziru man yakhsyaha, ka'annahum yauma yarawnaha lam yalbasu illa 'asyiyyatan aw duhaha." Ini pernyataan Allah bahwa kiamat itu ilmunya hanya ada pada Allah. Tadâ' orèng sè bisa onèng dâ' ka kiamat. Nabi Muhammad tidak menjelaskan waktunya kiamat. Kèng, Nabi Muhammad meskipun ta' ngabâlâ bâktona kiamat, Nabi Muhammad ka'dinto menyebutkan ciri-ciri kiamat dengan kalimat, "Saya'ti zamanun ala ummati," atau dalam redaksi hadis yang lain, "La taqumus sa'ah hatta Tidak akan terjadi kiamat kecuali, bân ternyata sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi nèka mangkèn ampon dâpa' kabbhi. Padahal sè ènyata'aghi bi' Kanjeng Nabi nèka di zaman Kanjeng Nabi nèka ghi' tadâ'. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka bânnè adhâbu parkara lambâ' bâdâ. Bânnè, mon lambâ' bâdâ mangkèn bâdâ kan jân sara nyamana karna jân kabudi. Di zaman Nabi Muhammad belum ada, Nabi Muhammad nyatakan, "Nanti akan datang di akhir zaman. Kalau hal itu sudah ada, tandanya kiamat itu sudah hampir dekat." Panapa'an? Perhatikan. Yang pertama, dari hadis Abu Hurairah diriwayatkan dalam kitab Sahih Bukhari. "La taqumus sa'ah hatta yuqbidal ilmu." Tidak akan terjadi kiamat sampai ilmu itu diangkat oleh Allah. Bagaimana cara Allah mengangkat ilmu? "La yantazi'uhu bintiza'il ulama. La yantazi'uhu bintiza'ihi, walakin yantazi'uhu biqabdil ulama." Ilmu ka'dinto èangka', bânnè orèng alèm pas èlmona èlang, bânnè. Bânnè orèng andi' èlmo pas dhâddhi bhughâng, bhunten. Tapè èlmo ka'dinto bhâkal èlang. Sè partama, biqabdil ulama, kalabân cara bânnya' ulama sè ahli èlmo wafat. Orèng-orèng alèm bi' Allah èpasèdhâ, generasi selanjutnya ta' patè kenceng ajhâr èlmo. Nèka terjadi mangkèn, Ka'. Zaman lambâ', 25 tahun yang lalu, dân ghulâ ghi' omor 5 taon, dân ghulâ serrèng ngèdhing. Zaman lambâ' nèka mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', sè ètanya'aghi kaadâ', "Tokang ngajhi Qur'an, yâ?" Èngghi, kan? Zaman kona mon bâdâ rèng lakè' mènta'a paraban, duwâ' saradda, sèttong onèng ngajhi Qur'an, sè nomer duwâ' ahlakka bhâghus. Ètarèma nèka. Mon onèng ngajhi Al-Qur'an, pas ahlakka bhâghus, pastè ètarèma. Mangkèn mon bâdâ rèng lakè' mènta rèng binè', sè ètanya'aghi kaadâ', "Bârâmpa ghâjina sabulân?" Èngghi. Alhamdulillah, nyambit èngghi kabbhi. Anapa? Mangkèn nèka ta' penting, hadirin. Ngartè èlmo aghâma, bu, ta' penting. Pèlak ngajhi Qur'an, ta' èbahas. Kèng mon sè ngalèlèng ngèbâ Alphard, ta' osa mènta, èpatabâr, Ka'. Èngghi. Sampèyan ka rèng binè' mangkèn nèka. Abo, mon lambâ' orèng nèka, mon terro ètarèma'a pangalèburrâ bi' rèng binè', bâdâ istilah mal-amalan soko nongghâl, bâdâ sholawat nyongsang. Artèna bâdâ tarakat adzikir ka Allah. Mangkèn sampèyan kor andi' kontakka mobil nyapa noro' jhughâ. Meskipun sampèyan ta' andi' mobil, coma andi' kontak ghâtthok. Dunia sudah terbalik. Dhâddhi, bânnè mata duwitan, mata knalpot. Tapè nèka è Bhângkalan, Ka'. Mon è Sumenep lo' ngoca'a polana sara'an nèka. Dhâddhi, Aobâ, hadirin. Padahal ka'dinto 25 tahun yang lalu, dân ghulâ ghi' omor 5 tahun. Saya ingat betul dan saya masih ingat dengan jelas. Bagaimana orang mengedepankan akhlakul karimah. Bagaimana orang-orang mengedepankan ilmu agama. Lambâ', bahkan dân ghulâ lambâ' ghi' omor 10 taon, ècarètaè bi' emba. "Lambâ', Cong, lambâ'." Ghulâ ta' nyapo', jhâ' ca'na emba bhâi la lambâ'. Zaman lambâ', zaman kona nèka orèng sè èco-koco nèka mon asakola formal, ca'na rèng kona asakola Latin. Zaman lambâ' mon asakola Latin nèka bi' orèng èco-koco. Mbo apa ghi' asakola Latin jhâ' rèngan camat bâdâ. Kalèbun bâdâ. Ca'èpon sanèka ca'èpon lambâ'. Èngghi. Mangkèn sè èco-koco mon mondhuk, Ka'. Mon mangkèn na'-kana' mondhuk pas ta' asakola Latin, ètanya'aghi, "Alako apa marèna, jâ?" Aobâ napa ta' aobâ? Dhâddhi, è zamanna Kanjeng Nabi jelas cè' tadâ'â kadhi nèka, jhâ' rèngan nèka taon bâri' 25 taon yang lalu bhâi ta' padâ bân mangkèn. Ini dinyatakan sama Rasulullah, "La taqumus sa'ah," tidak akan terjadi kiamat. "Hatta yuqbidal ilm," sampai ilmu diangkat oleh Allah. Dengan cara apa ilmu diangkat? Yang pertama, biqabdil ulama. Bânnya' orang-orang ahli ilmu wafat, bânnya' orèng-orèng andi' ilmu aghâma sèdhâ. Regenerasi selanjutnya èpata' kenceng ajhâr ilmu aghâma. Ta' langkong, Kèyaè. Ta' langkong èterrossaghi. Ghi, ta' langkong. Generasi selanjutnya èpata' kenceng, èpata' lebur ilmu aghâma, hadirin. Èpata' patè menarik ajhâr dâ' ka ilmu syariat. Mangkèn ka'dinto ampon menyeluruh è man-ka'dimman. Napa-napa polè è kottha, è dhisa mangkèn ampon saka'dinto, hadirin. È dhisa mangkèn ampon saka'dinto. Dhâddhi, ampon dâpa' nèka sè partama, mandhâr ghulâ bân ajunan ghi' bisa'a salamet. Amin. Amin, Allahumma. Adu'a ka Allah, anyo'on ka Allah. Pottra kaulâ bân ajunan ka'dinto mandhâr bi' Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Bahkan, bahkan ta' langkong, ta' langkong saporana, Ka', ta' langkong saporana. Saya pernah bertemu dengan salah seorang kiai. Kiai itu punya anak banyak. Ana' nèka èbâgi ampon, èbâgi. Dan ghulâ, Ustad, karena ghulâ andi' lembaga, saya punya lembaga formal, maka anak saya, saya bagi. Ada yang saya mondokkan di salaf, bâdâ sèttong nèka bhunten la karè sabâ' ka formal, ta' èpamondhuk. Karena ghu'-lagghu' nèka untuk menghadapi pendidikan formal sè bâdâ è pendidikan ka'dinto. Kiai, ana' la ta' èpamondhuk, hadirin. Sapora. Saya pernah bertemu dengan kiai seperti itu. Dhâddhi kiai punya pondok pesantren, karena di pondoknya ada pendidikan formalnya, ana' sèttong bâdâ sè khusus èpasakola formal, ta' èpaajhâr ilmu aghâma, lebih ditekunkan kepada ilmu-ilmu yang bersifat duniawi. Apa napa? Karena tojjhuwânna ma'lè dhâggi' ada yang membidangi di pondok pesantrennya. Dhâddhi sè bâgiyân kètab, ana' sè mondhuk ka Yaman. Sè bâgiyân sakolaan formal, ana' sè ta' mondhuk nèka. Hadirin, nèka ghi' mangkèn. Budiyân ana' sè formal nèka tentona, Ka'. Kiai nèka mangkèn ana' ghi' cem-macem, sèttong onèng ilmu aghâma, sèttong onèng ilmu formal. Tapè pottrana sè andi' ilmu formal sè ta' tao ilmu syariat, nèka mon andi' ana' lèma', ghu-lagghu' ana' lèma' ta' kèra bâdâ mondhuk. Padahal ini keturunan kiai. Dhâddhi mon èpèkkèr bi' ghulâ mangkèn ma' sanèka mangkèn dhunnya nèka. Kanjeng Nabi pastè bhendher. Ta' mungkin Kanjeng Nabi kalèro. Nabi Muhammad yang menyatakan, "La taqumus sa'ah hatta yuqbidal ilm," sampè' ilmu ka'dinto èangka' sareng ajunan Allah. Anyo'on ka Allah, na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan mandhâr èpadhâddhi na' poto sè ngartè ilmu syariat Islam. Amin. Hadirin, dhân ghulâ ta' alarang asakola formal, Ka'. Dhân ghulâ dhibi' nèka kuliah sampè' S2. Cuman yang menjadi permasalahan ketika mangkèn sudah mengedepankan pendidikan formal, pendidikan agama nèka dianggap sebagai kebutuhan pelengkap. Sè penting ya kor la ajhâr ngajhi la kor la anu. Masalah tao halal haram, masalah tèngghi jhâ' urusanna KUA, urusanna MUI, urusanna. Seakan-akan sanèka mangkèn sè penting ya la abhâjâng. Padahal tidak sesederhana itu, karena agama ka'dinto luas, hadirin. Lebih-lebih lakè' nèka akan menjadi imam, akan menjadi pemimpin. Kalau tidak menjadi pemimpin di lingkup yang banyak, dia adalah pemimpin di keluarganya. Bagaimana akan menjadi seorang pemimpin yang nanti akan menjadi pemimpin sesuai dengan ajaran syariat, kalau pemimpinna saos ka'dinto ta' ngartè ilmu agama kalabân bânnya', hadirin? Dhâddhi, bhunten èyatorè sakola formal, tapè sènga' ilmu agama harus tetap dikedepankan, karena dhâbuna ulama, orèng ka'dinto makè la ibâdâ'â dâ' remma mon ilmu syariat nèka ta' èangghuy, ka'dinto ta' kèra bâdâ ghunana. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Kaulâ bân ajunan makè la ibâdâna ta' bu-ambu sakalè. Makè la jhellingnga macem khoso', makè la jhellingnga macem lebbi hebat ibâdâna dâri sè laèn. Kèng mon ibâdâ ta' ngangghuy èlmo, maka ibâdâ ka'dinto ta' kèra ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka mangkèn sè molaè sajân mangèkès, sè molaè sajân terkikis, molaè sajân tadâ'. Samoghâ'â na' poto-na' poto kaulâ ajunan pènter èlmo syariat, jhughân pènter èlmo aghâma, jhughân pènter èlmo masalah kadhunnya'an, èlmo formal, sehingga maso' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Laisa bi khairikum man tarakad dunya lil akhirah, wala man tarakal akhirah lid dunya." Sebaik-baik kalian, sebaik-baik sampèyan, kata Rasul, bukan orang yang mengejar akhirat dan meninggalkan dunia, juga sebaliknya, bânnè sè atinggal dhunnyana bân akhèrat, sampè' wâ'-duwâ'ân padâ èkollè. Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. È dhunnya kaulâ bân ajunan tekka hajhât, tapè torè ngarep dâ' remma sè lebbi penting, è akhèrat kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ. Bânnè coma è dhunnya sukses, bânnè coma è dhunnya kaulâ bân sampèyan paraddhu, tapè dâ' remma carana è akhèrat mandhâr dhâddhi orèng sè maso' ka sowarghâna Allah, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Yang nomor dua, kata Rasul, kiamat itu akan terjadi, wa yaksuruz zalazil. Wa yaksuruz zalazil. Nanti di akhir zaman itu, kalau kiamat sudah hampir terjadi, akan banyak terjadi gempa. Lah, gempa itu gak banyak di zaman Rasul. Mangkèn kaulâ bân ajunan, gempa itu ghântiyan di Indonesia ini. Marè è bârâ' ngallè ka tèmor, marè è tèmor ngallè ka lao', di lao' ngallè ka dâjâ. Kenapa kok gempa? Karena ghunong sè dhâddhi pakona bhumè nèka mangkèn èkala' èpatadâ', èghâbây keramik, èghâbây semmèn. Ghunongnga èpaghemmet, èghâbây napa? Èghâbây granit, èghâbây tehel, èghâbây keramik. Mon ghunong nèka tadâ' èkala', hadirin, maka bumi kita tidak akan stabil. Bukan cuma masalah geografi. Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum." "Wa alqa fil ardi rawasiya," dan Allah letakkan gunung-gunung di bumi, "an tamida lakum," agar kamu stabil berpijak padanya. Ghunong nèka fungsina untuk menstabil, karena bumi itu pakunya adalah gunung-gunung. Mon pakona èpaghemmet, bhumina oghâ. Lambâ' ma' adâ' lèndhu, jhâ' ghunongnga pagghun, mangkèn èyèksa èpaghemmet dâ' sakalè. Èghâbây sirtu, èghâbây bahan bangunan, èpanompo' aghâbây roma, èghâbây bahanna keramik, èghâbây bahanna semmèn. Maka kalau itu sudah banyak akan terjadi gempa. Mangkana, mangkèn ka'dinto, è man-ka'dimman, ketika kita membuka kabar harian, berita tentang kehidupan keseharian gempa, nèka ten-ghânten, marè è bun bârâ' sè gempa sè lèndhu ngallè ka bun tèmor, marè è bun tèmor ngallè ka bun lao', marè è bun lao' ngallè ka bun dâjâ. Ka'dinto nonjhu'aghi bahwa ponapa sè èdhâbuwaghi bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto ta' mungkin kalèro, bân samangkèn ampon dâpa'. Samoghâ kaulâ bân ajunan bi' Allah ghi' èpasalameddhâ. Amin. Yang nomor tiga, apa nanti tandanya kiamat? Wa yataqarubaz zaman. Kiamat tidak akan terjadi sampai yataqarubaz zaman. Bâkto nèka rassana sakejjhâ'. Kaulâ bân sampèyan, Ka', mèkkèr nèka Jum'at ka Jum'at nè mangkèn cè' sakejjhâ'. Minggu kemarin, Ahad ghu ta' bâri', lagghu la Ahad polè. Sakejjhâ' saminggu nèka mangkèn. Sabulân, cè' lekkassa mangkèn nèka. Sataon. Dan kaulâ mangkèn nèka serrèng acara haul 1000 arè. Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Anapa sè sèdhâ nèka?" "Nèka sè sèdhâ bi' corona, Kèyaè. Dhâddhi ghi' corona kassa matè. Dhâddhi mangkèn la ampon ollè 3 taon. Perasaan baru kemarin kita menghadapi corona. Ternyata mangkèn sè matè la ollè 3 taon, hadirin. Dari 2021, 2022, 2023. Macem bâri' corona nèka. Macem anyar marè corona. Tapè ternyata ampon ollè 3 taon ta' èghâressa. Buktèna, acara haul mangkèn sè èhadiri bi' dhân kaulâ ka'dinto rata-rata matè gara-gara matè èteppanè corona ghi' 2021. Mangkèn ampon kèngèng 3 taon. Hatta yataqarubaz zaman. Bâkto nèka semma'. Kiamat ka'dinto akan terjadi, kata Nabi Muhammad. Kalau nanti waktu sudah terasa dekat, seminggu bagaikan 3 hari, 1 bulan bagaikan 2 minggu. 3 taon, masih padâ bân sataon la ollè 3 taon. Mon bâkto ghâressana la sakejjhâ', berarti barokana bâkto ampon èpondhut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada saat itu adalah waktu yang telah dijanjikan oleh Allah, kiamat nèka bhâkal para'. Yang nomor empat, apalagi tandanya kiamat? La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid. Ta' kèra terjadi kiamat sampè' manossa jung-ngejjhungan jung-rajâ'ân masjid, berlomba-lomba memperbesar masjid, memperindah masjid, kèng sè abhâjâng tadâ'. Masjid, mangkèn è Bhângkalan nèka kan bânnya' jhâlân rosak. Jhâlân rosak nèka mangkèn ro' Bhângkalan, karna adântè' dâri pamarènta ta' lem èaspal, akhèrra swadaya masyarakat sombhângan. Èro embong, mènta amal, pas èeccor sabâgiyân jhâlân. Bâgiyân orèng sè lèbât mangkèn è Bhângkalan nèka, mon ka mal-amalla masjid, ta' masang. Kèng mon amalla jhâlân, masang. Mon ètanya'aghi, "Ma' masang ka dhing jhâlân, mè' ta' masang ka dhing masjid?" Polana dhing masjid juwa, bânnè masjid rempa', masjid ghântheng kèng èparobbhu, èpaghânthengan. Masjidnya masih layak pakai, masjiddhâ ghi' ghântheng, èparajâ'ân, èpaghânthengan, polana masjiddhâ modella la model laju, èparajâ'ân, èpaghânthengan. Sementara jhâlân nèka lakar jhâlân rosak. Mangkana è Bhângkalan nèka mon bâdâ mal-amal masjid bân mal-amal jhâlân, bânnya'an aberri' ka mal-amal jhâlân. Iyâ, ka masjid aberri', kèng pagghun aberri' ka jhâlân nèka. Anapa? Nomer sèttong lakar la èjhâlânè dhibi', nomer duwâ' darurat. Sementara masjid bânnè darurat, masjid theng-ghântheng layak pakai, ka'dinto èparempa' èparobbhu demi untuk èparajâ'ân, modella èpapadâ bân sè mangkèn, èpaperna'an, èpaghânthengan. Nèka è Bhângkalan. Jhung jhâ' rajâ'ân masjid, jhung na'-perna'an, kèng masjid dhâ kapan perna orèngnga tadâ'. Dhâddhi, mon èkèr-pèkkèr aghâbây masjid nèka mangkèn è Bhângkalan padâ bân sè aghâbây katèl. Mon sè aghâbâyâ arebbhu', nyombhâng semmèn, semangat, nyombhâng kabâ', èngghi, sè alakowa arebbhu'. Dâ' remma katèl? Ko' nyombhâng bessèna, ko' sè ngellas, yâ. Abbhu, kapan dhâddhi èsoro nompa' adâ' ghellem. Sè aghâbâyâ arebbhu'ân. Kèng kapan katèlla dhâddhi, èsoro nompa' adâ' ghellem nompa'. Padâ bân masjid mangkèn dhaèra Bhângkalan. Èparajâ masjiddhâ, èpaghântheng masjiddhâ, kèng masjiddhâ kapan dhâddhi, sè abhâjâng nèng katello. Dhâddhi angowan tinggal masjiddhâ kènè' sè pentèng orèngnga bânnya', daripada masjiddhâ uso' bânnya' kèng orèngnga bâdâ è lowar. Bânnè ta' buwâ, è dâlem adâ' sakalè abhâjâng è lowar. Sampè' sèttong bâkto ghulâ, Ka', pengajian pagi jam 10. Pulang dari pengajian, lewat di suatu masjid. Kebetulan masjid nèka adzan. "Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah." Saya ngajak supir, "Mari kita sholat duhur dulu, berhenti di masjid." Kendaraan masuk ke masjid, kendaraan kami parkir, ghulâ maso' ka jeddhing, awudu. Keluar dari jeddhing, maso' ka masjid, alhamdulillah. Sè adzan molè ta' abhâjâng. Sè adzan èlang. Lha ca'na ghulâ mè' adzan mon pan marè adzan molèya. Lha adzan nèka kan ngajhâk orèng, Ka'. "Hayya 'alas shalah." Mari kita sholat. Orèng èolok sè abhâjâng, sè abhâjângnga, sè abhâjâng entar sè ngajhâk buru. Jhân tok-tok kacèthak ngara bi' ghulâ. Kèng ta' èkabâlâ ka sampèyan, tako' teppa' kabâlâ'ân sampèyan, yâ. Jhâ' tempatta kamma ta' èkabâlâ. Ya Allah, tandhâ akhir zaman. Entar ka masjid, entar adzan bâriyâ. Jadi, adzannya bukan untuk ibadah, hanya untuk menunjukkan kepada orang yang ada di sekitar, di tetangganya, mon masjid adâ' adzan, ya ta' nyaman. Jadi, cuma sebagai simbolis saja adzan, bukan urusan ibadah. Buktèna, marè adzan ta' abhâjâng, sè adzan buru. Dhân ghulâ nèka ampo ajhâlân, Ka'. Jhâ' la bân arè ajhâlân. Mangkana ghulâ nèka serrèng tapangghi bân jamaah masjid sè èbâ è kamma, serrèng tapangghi. Kèng rata-rata dâ'-padâ'â kabbhi. Dhuhur, 10. Asar, kapètto. Maghrib, 15. Bâk bânnya'. Isya, karè 13. Molè duwâ'. Sobbhu, kasorang. Sala towa. Ya Allah, towa. Ya, mon la towa ta' abhâjâng, dâmma'a polè jhâ' la èsendhemmè malaèkat maot, ro, Ka'. Adhikkèran. Marè adzan, adzan dhibi' sè towa, marè adzan pas adhikkèran. Polana dhikkèran, "Astaghfirullah Rabbal baraya." Polana orèng pagghun ta' dâteng, bi' emba èobâ ca' Madhurâ. Muslimin, muslimat, torè berjamaah sholat. Ghânjhârânèpon 27 dârâjhât. Adâ' tolèyan, kemma kadâ' adâ' dâteng. Pora la. Pora la. Polana dântè' adâ' dâteng embau ta' pas akomat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Arapa ma' ghellâ' kakè? Co-ngoco kakè. Akhèrra pas ngimami emba nèka. Alhamdulillah, adzan dhibi', dhikkèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bâjânganna. Adâ' sè makmum. Marè abhâjâng, Mbah, ngajhi. Lebur jhâ' la lagu kono. Walladzina idza fa'alu. Yâ lagu lambâ' rè, Ka'. Ponapa molè kaadâ' bhâi, Ka', rè? Molè, molè. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Marè ngajhi, Mbah, ghu ta' pas ta' ngèddhâ. Ngèddhâ ngèdhing kol 9, Ka'. Kol 9 pagi. Kol 9 kapan ngèdhing emba entar ka bun bârâng masjid ngodi'i mik, adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu, orèng kacongan, kacongan kan togi. Abu, orèng kacongan ngèdhing kol 9 adzan masjid ghu ta' pas entar ka masjid kabbhi. Èdina'aghi sè alako, tokona ètotop, dâpa' kanto paghighir ka emba jâ. Sapa adzan jâ? Ghilâ kakè, yâ. Tèngghu jam jâ bârâmpa kol 9 adzan rèya. Mon ghilâ jâ' ka mik, tèngghu orèng dâgghâ entar kabbhi. Emba nyambidhâ dhâmmang. Sè ghilâ cè' kakè, co' ngapa engko', è. Yâ kakè, bâ' cè' la kol 9 adzan. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar, cong. Ko' adzan isya kakè lo' abhâjâng. La ghellâ' sobbhu ko' abhâjâng bi'-dhibi'ân. Mon èadhânè kol 9 mè' entar kabbhi kakè. Sè ghilâ, sè ghilâ cè' engko' apa kakè? Nèka bocoran ka Masjid Ramadan, kalau nanti masjid yang jamaah tidak banyak, coba obâ adzan kol 10, Ka'. Insyaallah rammèyan bân mangkèn nèka, insyaallah. Makè ghulâ nyandhâ' kèya ka kanto. Pramèla ka'dinto, hadirin. Kata Nabi Muhammad, "La taqumus sa'ah hatta yatabahan nas fil masajid." Tandanya kiamat itu nanti di akhir zaman, orang berlomba-lomba bikin masjid besar-besaran, mewah-mewahan, megah-megahan. Kèng sayang, masjiddhâ tadâ' sè entar, karè masjiddhâ sè pernah. Mangkèn alhamdulillah di mana-mana, hadirin. Masjid nèka tor kadhâng ta' cokop kipas, ada AC-nya. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Bâdâ TV-na bhârâng bun bhârâng. Kèng matè maco. Ontong ca'-bâca'anna bâdâ è lowar. È dâlem bâdâ bâca'anna kèya. Alhamdulillah. Sè mabânnya' maèlang Fatihah rowa, Ka'. Tapè mon masarakat kanto ta' kèra karna la onèng. Kèng mon orèng lowar pas ngapo ngabhâjâng, abâ makè ghulâ dâ' ka attas sè bâca kabbhi dâ' iyâ. Rapatkan shaf dan barisan, mohon HP dimatikan. Pramèla ka'dinto, alhamdulillah. È Kacongan ada Masjid Ramadan, napa-napa polè bhâjângnga, jhâ' rèngan acara molodhân bânnya' nèka rammèna. Insyaallah berjamaahna rammèna padâ bân nèka. Amin. Mon tellasan. Oleh karena itu, acara malem mangkèn nèka sukses tidak diukur dengan banyak yang hadir, bhunten. Sukses kè, rammè. Dan acara malem mangkèn nèka sukses bânnè polana terrang. Huh, sukses pangajiân, ta' teppa' ka ojhân. Bhunten. Ètemmo pangajiân mangkèn nèka sukses ta' sukses? Tèngghu lagghu' dhuhur, Ka'. Mon berjamaah sajân rammè sukses pangajiân. Kèng mon sè berjamaah pagghun bâri', pagghun kapètto sè bâri', iyâ laju atho' ta' abâ-obâ orèngnga. Berarti pangajiân nèka tadâ' buwâna. Coma pangajiân nèka mangkèn iyâ nyapora dhusa, iyâ lumayan la. Tapè jhâ' sa'-bisa'a ghulâ bân sampèyan parlo buwâna. Pramèla ka'dinto, hadirin. Marè, torè ghulâ bân ajunan. Masjid laèn, silahkan sepi. Tapi masjid kita, mari kita usahakan tetap rammè, tetap saè. Jhâ' mangkèn nèka rèpot, Ka'. Bi-lebbi nga' Ramadhanan. Ngimami ghâncang ghâllu nèser sè towa. Ta' nyapo. Abit ghâllu karè imamma. Abâ' tangkè, Ka'. Jhâ' serba rèpot. Ta' parcajâ la coba bhâi. Pas palanjhâng è kanto. Oddhi tellas pasa'anna. Bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. Toron, emba pas atanya, "Lulusan dimma, Imam Majejo?" Ca'na sè ngodâ, "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ polè." Tambah repot. Sementara èpaghâncang. Mon ghâncang ghâllu ta' sah, Ka'. Mon pas tèghâ padâ bân è HP, ro. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Aro bânnè karo makmum sè bingung, makè malaèkat bingung, ro. Ca'na malaèkat, "Dâremma ètolès enjâ' rèya, ko'?" Malaèkat sèttonga ngoca', "Tapok colo'na marè, jhâ'." Ya, bhâjâng nèka mon ghâncang ghâllu, hadirin, ta' sah. Makana bi' Kanjeng Nabi bhâjâng nèka èpakon padhâmmang, jhâ' paabit, tapè jhâ' paghâncang. Ma'lè sè makmum nèka samporna. Pramèla ka'dinto, mandhâr kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn. Tandhâ-tandhâ kiamat nèka mungkin terjadi è tempat lain, tapè untuk kacongan mandhâr bi' Allah èjâgâ. Amin. Ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan sè alèm, ghuru-ghuru kaulâ bân ajunan sè biyasa molang, mandhâr bi' Allah èpalanjhângnga omor. Amin. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan mandhâr èpadhâddhiyâ pottra-pottra sè kasokan ka ilmu syariat, sè lebur ngajhi Al-Qur'an, pernah èpamondhuk ngartè èlmo aghâma. Amin. Bân samoghâ'â masjid kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhiyâ masjid sè rammè kalabân ibadah. Bânnè coma rammè ketika acara, tapè rammè jhughân ketika abhâjâng. Enga' ka pessenna Kè Sattar, Allahu yarham. Kè Sattar dhimèn sè ngapidato serrèng messen sanèka, "Torè, pasemma' ka masjid, pasemma', dinah makè ta' abhâjângnga, kor semma', pola capo'è karempa'è lakaè, ko'." Nèka pessenna Kè Sattar lambâ'. Dhâddhi, pola kèng abhâjâng cè' sengkana, nyelekè'-nyelekè' bhâi, dâ' iyâ. Pola capo' rempa' teppa' dâ' orèng. Nèka pessenna Kè Sattar dhimèn. Bapak Ibu hadirin, yang terakhir, yang nomor 5, apa tandanya kiamat? "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu, 'Allah, Allah, Allah.'" Kiamat tidak akan terjadi selama umat Nabi Muhammad ini dari lisannya masih keluar Allah. Kiamat tidak akan terjadi kalau ada orang yang masih berzikir kepada Allah. Sè empa' nèka mangkèn, hadirin, ampon la anu kabbhi, pon. Sè alèm wafat, penerusna sengka sè ajhâr èlmo syariat, mangkèn ka'dinto marata è man-ka'dimman. Lèndhu è man-ka'dimman. Yataqarubaz zaman, bâkto rassana semma', mangkèn nèka sempit. Bâkto nèka sakejjhâ', bi-lebbi sè andi' otang kreditan, lekkas sabulân nèka. Masjid kosong dari ibadah, masjid rajâ è man-ka'dimman. Kèng sè nomer lèma' nèka, mangkèn alhamdulillah è man-ka'dimman ghi' bânnya' orèng adzikir dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, makè la sè empa' nèka mangkèn ampon terjadi, sè nomer lèma', kiamat bhâkal terjadi mon orèng tadâ' nyebbhut Allah. Maka alhamdulillah, dhân kaulâ mangkèn nèka, mon èngal-tèngalèn, molaè dâri bun bârâ'na Madhurâ sampè' ka bun tèmorra Madhurâ, orèng Madhurâ ka'dinto ghi' lebur nyebbhut asma Allah. Amin. Nèka mandhâr bi' Allah èpapagghuna. Bân torè nèka pertahankan, nèka bâ' ghâmpang nèka. Nga' nèka bâdhi mèn lambâ', Ka', Sumenep, Mekkasân, Sampang, Bhângkalan. Nèka acara rajâ nèka lambâ' mon orkes, Ka'. Èngghi. Mangkèn alhamdulillah orkes ta' patè paju. Arapa? Larang. Jhâ' 80. Arèya, 800. Apa ongghu dâ' iyâ nèka? 800. La haula wala quwwata illa billah. Pecat dhâddhi anggota rè. Langsung 800. Abâ kan èngghi, Ka'. Iyâ, pagghun merosot secara keseluruhan, mon èpakon padâ bân lambâ', iyâ jhâu. Mon lambâ' taon 90, kalau ada orang punya pengeras suara, lambâ' nèka bânnè salon, corong. Corong, ghi. Andi' tip sè èpettè', dzikir mon lambâ'. Èngghi. Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ini tahun 90, 95. Mon mangkèn ghulâ ta' toman ngèdhing bâdâ orèng andi' son pas monyèna nga' nèka nè tadâ'. Lambâ' nèka sè pettè'. Èngghi. Bâdâ sè nèka polè. Ya Sayyidi, ya Rasulullah, ya man lahul jah indallah. Innal musii'ina qad ja'u bidzambi Mangkènan sampèyan toman mèreng bâdâ nèka, èpettè' ro' salon, ro' son. Adâ' pon. Èngghi. Lambâ' sampè' nyè-monyèna nèka lambâ'. Makè dangdut lambâ'. Akhèrat, Ka', sè èbahas. Dangdut. Tapè laguna hadis. Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain di Apal kabbhi nè'-binè' jhughâ. Hah? Èngghi. Èdu'aaghina, Bu', mandhâr ta' tè-matè sampèyan. Lagu nèka, tapè hadis. Èngghi, kan? Bâdâ polè dhing kaka' ghulâ. Hayo generasi muda, bangun dan bangkitlah. Ya ayyuhal muddatsir qum fa'andzir. Kan nèka sè èartè'è. Lalu penafsiran penjabaran ayat itu dijadikan lagu. Dhâddhi makè laguna lambâ' nèka ngala' dhâri ayat, ngala' dhâri hadis. Mangkèn, "Ghâ ngantar, Na', ghâ ngantar, Na', kakan bi' tajin." Hadis marempa sè èbâca, jâ. Ma' bâdâ hadis abahas ghâ ngantar, Na', jâ. Nasè' kowa, nasè' kowa, kakan bi' lontong. Lakar bânnya', lakar bânnya' parabân raddhin. Tapè janda, tapè janda sè nomer sèttong. Ah, ta' paham opa' man lagu janda rèya. Ah, iyâ, bhâi rojâ' kiamat rèya. Engko' maburu ayat bâ' ghellâ' tèghâl lesso neng-enneng kabbhi dâ' iyâ, pan. Janda pas dâ' iyâ. Nè'-kènè' tao janda kakè. Marè abinè. Marè abinè. Marè sonnat. Marè sonnat. Nèko. Bâta ko' kal-ngakalè ka ko'. Ongghuwân. Ayo. Aduh, pon, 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 ya, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Laèn, Kak, sudah ada pergeseran nilai. Tapi alhamdulillah. Ya, paèsoro pagghun. Jhâ' rèngan manossa nèka aobâ. Alam nèka pagghun aobâ, pasti akan berubah dan akan menjadi hal yang tidak akan semakin baik, pasti akan semakin buruk. Kèng mon dzikir kadhi nèka ghi' pagghun bâdâ. Hadra'an Syekh Allah dilafalkan oleh nasyid-nasyid ini. Kaulâ bân ajunan ghi' abâdâ'aghi acara molodhân, èbâca shalawat ala asyrafil anam. Ada nama Allah, nama Muhammad yang dibaca. Maka insyaallah ka'dinto ghi' adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan kiamat ta' kèra semma'. Kiamat èpanyorot 50 taon mon ghi' bâdâ lèsan sè nyebbhut asma Allah. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, umpama tandhâ sè laèn, ulama bânnya' wafat, bâkto sajân semma', bânnya' lèndhu, masjid sajân kosong. Torè usaha'aghi kaulâ bân ajunan, iyâ pola sataon sakalèyan, dhâggi' Rejjebbhân apolong polè, adzikir ka Allah polè. Iyâ dhâggi' Muharraman, apolong polè, bâca dzikir areng-sareng polè. Insyaallah, mon ghi' dzikir ghi' èbâca secara global areng-sareng kadhi ka'dinto, jhâ' kobâtèr. Insyaallah, kaulâ bân ajunan maso' kelompok-kelompok sè salamet, bân insyaallah kiamat ka'dinto ta' kèra terjadi dalam waktu yang dekat, karena Kanjeng Nabi sè ajhânjhi, "La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah." Amin, Allahumma. Yâ, tapè bânnè karo dzikir, Ka', bhâjâng kodhu jâgâ, Ka'. Makè Allah, Allah mon ta' abhâjâng, potthon, Ka'. Neng-enneng, Allah, Allah, Allah. Abhâjâng, Ka'. Enjâ', yâ gherreng. Bhâjâng. Artèna sanèka. Karena mangkèn kan faktornya mungkin kesibukan. Kita bisa berjamaah ke masjid, usahakan è roma lè ke berjamaah. Kèng mon bisa torè jhâ' sampè' kosong masjid nèka. Sanèka lho. Karena ka'dinto syiar. Roma, Kennengnga abhâjâng. Yang biasa berjamaah ke masjid, yang biasa sholat ke masjid, è masjid torè kennengnga bhâjâng fardhu, bhâjâng sonnat kennengnga è compo'. Dhâddhi sampèyan sè abhâjâng maghrib, ka' kanto. Mon ta' palèman ba'da maghrib, salastarèna maghrib bhâjâng kanto. Kèng mon sampèyan marè maghrib palèman, maghrib bhâjâng kanto, bhâjâng sonnat nèka bhâjâng è compo', sè sonnat kadhi ka'dinto, sè lebbi bhâghus. Dhâddhi è kanto èkennengngè bhâjâng fardhu, roma kaulâ bân ajunan èkennengngè ibadah jhughân. Sehingga bânnè coma masjid, tapè compo' kaulâ bân ajunan padâ ètempatin nyembhâ dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Apa napa kaulâ bân ajunan sebisa mungkin mè' kodhu ka masjid, kodhu abhâjâng berjamaah. Karena orang sholat berjamaah itu tidak sama dengan orang yang sholat sendirian. Selain ini bertakluk dengan tempatnya yang memang masjid. È masjid nèka, Ka', sampèyan ta' osa abhâjâng, sampèyan ngenneng, kèng sampèyan sanèka, "Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid taqarruban lillahi ta'ala." Ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, "Niat kaulâ i'tikaf karna Allah." Sampèyan tèdung è masjid, salama tèdungnga sampèyan nèka ètolès ibadah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu tidak terjadi di tempat lain kecuali di masjid. Masjid nèka la istimewa nèka, Ka'. È masjid nèka sampèyan kèng neng-enneng, ta' osa ngajhi sampèyan. Dâri maghrib ka isya, ta' napa dâri nyandâr ngèdhâ sanèka, no' apa-apa. Kèng sampèyan niataghi i'tikaf, tèdungnga sampèyan. Sè pentèng jhâ' ajhâilan, ghi. Bâ, mon makotor masjid nèka dhâggi' hokomma bisa haram, hadirin. Bisa haram. Mon makotor masjid, hokomma bisa haram. Ta' ollè masjid. Makanya saya apresiasi. Saya sangat senang ketika tadi tamu-tamu èsabâ' è dâlem ka'dissa'. Sebagian ta' langkong, ta' langkong. Acara nèka mon acara masjid tor kadhâng para kiyaè pas èsabâ' è ampèra masjid. Ketika sabâ' è ampèra masjid, maka tidak boleh tidak aroko'an è masjid. Èngghi. Alhamdulillah mangkèn adâ' sè aroko'an. Kebetulan lakar ta' ngèbâ roko'. Karena mulai dâri bhâjâng maghrib langsung ta' molè. Dhâddhi masjid nèka kan ta' ollè ngotorè. Tèdung sampèyan, ollè tèdung è masjid, Ka', sè pentèng jhâ' ngotorè. Sampèyan asarè niat i'tikaf, asarè nèka la ètolès maos istighfar, ètolès ibadah. Nèka ta' bisa selain masjid. Ini yang pertama. Yang nomor dua, kalau ibadahnya berjamaah, kalau berjamaah itu nèka jhâ' sakènga bhârâng belliyân, nèka kolaghân, Ka'. Mon kolaghân nèka lo' ètegghughân tong-ètong, langsung mellè tembhungan. Pao èjhuwâl ka Sorbhâjâ, sè èghibâ bâna trek, kassa bânnè manès kabbhi bânnya' sè cèlo'. Kèng polana borongan makè sè cèlo', paju. Bhender. Nèka sè èkoca' man jalas janas. Orèng nèka mon along-polong, èpapolong. Abhâjâng sampèyan 10 orèng, sè khoso' coma imamma, sè sanga' è budi tadâ' khoso', ètolès khoso' kabbhi rè. Amin, ko, Ka'? Allah, cengngeng. Sampèyan mon nèngghu pangajiân, mon makè lo' amin aghuli lèkè dhi, Ka'. Ma' lè ètemmo jhâ' ghi' odi'. Ma' lè paghuli sossa. Orèng nèka mon along-polong, hadirin, bhâkal èpapolong. Kaulâ serrèng aberri' conto. Mon apolong bân rèng bâr-obbhârân, makè ta' èkello', ameng. Mon apolong bân rèng jhuwâl mènnya', makè ta' mellè ro'om, bukka' oddhiyaghi, bukka' oddhiyaghi. Mon ta' èpapèyar panabit, yâ. Apolong bân copet, apolong bân malèng, makè lo' ètangkep polisi, ècurigaèn. Apolong bân kèyaè, makè ta' èsallèmè pèssè, makè ta' ècabisi pèssè, èangka' èangghur. Kèyaè ghi' lo' nyambu' sè noro' abi' tello'. Nèka ontongnga rèng along-polong. Sama, kenapa kok sholat harus bil jamaah? Satu diterima Allah. Samasjid ètarèma kabbhi. Kan saè kan mon sanèka. Sèttong khoso', sè laèn ta' khoso'. Khoso' kabbhi, Ka'. Mon abhâjâng è roma, abhâjâng kadhibi', pala sampèyan ta' khoso', karo ta' andi' otang bhâjâng, tapè ta' ollè ghânjhârân bhâjângnga sampèyan. Kèng mon è kanto, bhunten, sè laèn ta' khoso', è tengnga bâdâ khoso', imam ta' khoso', è budi bâdâ khoso', khoso' kabbhi nè. Èsoro khoso' mangkèn rèpot ghulâ bân sampèyan, Ka'. Rèpot. Bi-lebbi pas abhâjâng è roma, sè ama'mum binèna, sè ngimamè lakèna. Lakèna sè ngimami sala ta' koca'na kaosan bâriyâ. Kaossa bâdâ bâca'anna, "Semen Gresik, kokoh tak tertandingi. Belanja bulan ini dapat diskon 50%. Segera hubungi 08123641." Nampak semua. Pamolè kadâ', Ka', engko' ta' betah la neng andi' kadâ'. Masa' ghellâ'? Ha, iko. Mana? Ghi' ajhelling, ghi'. Arè ghu'-lagghu' ter teppokè bâbâ èkèkètna iko palèng. Sabar, guys. Allahumma sholli ala Muhammad. Buh. Sajjhâm la. Anapa? Yâ ta' langkong mon 2 jhâm naghi nonjhâng du kalè ghulâ, Ka'. Lho, yâ ceramah jâ ma' dimma sajjhâm. Mon è kacongan bârâmpa jhâm ceramah, Ka'? 2 jhâm. Bârâmpa? 3 jhâm. Yâ, ghântè. Ghântè. Engko' sè toju' la dhiyâ. Ana dâna. Nyagu nyaman ngarai, bân tibi rokèng. Rokèng dâ' iyâ, wah, orè 3 jhâm tambu. Ca' ghellâ' dhâggi' papidato ghi' bi' ko' marèn. Oh, dhiyâ polè. Coba, yâ. Mon orèng papidato 3 jhâm. Iyâ. Apa ta' langkong mon 3 jhâm jhâ' ngonjhâng penceramah, Ka', ngonjhâng diesel, boy. Makè sampè' sobbhu kor bâdâ solar, ta' kèra matè, jo. Lagi ngaghi. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Yang terlibat dalam suksesnya acara, sè nolong, sè mèkkèr, sè ngarèna, sè alako, sè nyombhâng, mandhâr tekka' hajhât dhunnya akhèrat. Mandhâr salamet dhunnya akhèrat. Bân mandhâr èghibâ bi' Kanjeng Nabi budiyân kalabân syafaat. Bân samoghâ'â omor èpadâpa'a ka molodhân taon dâteng. Mandhâr bisa apolong polè sanèka. Allahumma kama farrahtana fi hadhihid dunya fafarrihna fil akhirah. Amin. Ya Allah, akadhi èpapolong sa'at mangkèn aghellâ'ân bhunga areng-bhâreng, mandhâr èpapolong aghellâ'ân bhunga è akhèrat budiyân. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Ra, lo' ca'-ngoca' kèya tako' èro ghântè rèya. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr dâri kaèndhângan bân kabhutowan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyo'on sapora, pas du'aaghi. Ngèrèng pas totop kalabân du'a. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li asatidatina wa li muallimina wa li ashabi huquqi wajibati alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha, barriha wa bahriha, ainama kanu min ahli la ilaha illallah. Allahumma ij'al akhira kalamina inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah. Allahumma akhtimna bihusnil khatimah wa la takhtimna bisu'il khatimah. Allahumma arhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Allahumma adkhilna wa jami'al hadirinal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yawma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا بالجنة المقيم. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشفاعة ومن أهل السلامة في الدنيا والآخرة. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي ننعم. نرجو الشفاعة من محمد لو كنا نرتكب المحرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Nyo'on sapora ta' langkong sadhâjâ, tako' bâdâ kalèro, bâdâ sala. Bu', sapora'aghi, Bu', ghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.